People dey shout domestic violence. My husband beat me. You know say woman to talk for social media, they go, "My husband beats me every day. I cannot take it anymore." Imagine man do video. My wife beat me. Cultists, they go collect 20 kpale, chop the money, still continue with the cultism. I don't know where they go with that thing. One boy say, boy, he wan carry cultism go Canada, around me. He wan go smoke the whole Canada. He say he go fit smoke Canada. In the ginger, so dem give them 20K. Na two of them come come my window, dey discuss how they want to use the money. You know say if you dey smoke, una go dey get idea from each other. Na him one ask the other one, so boy, around me o. That your 20 kpale na, wetin you go use your own do? And that one say, "I no know." You, wetin you go use your own do? That one now wan show them intellectual prowess. Like say him get idea. Like say him and Olumelu, Tony Olumelu na dey work. Him say, "But that 20 kpale, I no go use all blow his head around me. Na inside that 20 kpale now, I go use 5 kpale blow his head around me. Use am soft. Save like 15K. Later, use am blow his head." I don't know whether Port Harcourt men don bad like Lagos men, no. Lagos men, married men. Dem go toast babe. Babe go say, "This one you're toasting me. Are you married?" Lagos man go reply, "A little bit." What do you mean? Well, not like married, married, but like married, married, but not so married. Just around like that. One married man don date girl 2 years. The day the girl know, the girl dey cry. "Why didn't you tell me? Why didn't you tell me?" Wetin married man reply am? "You know I'm a very shy person." You know say from 4 years to 15 years I thief, my mother no know. Now you know. I dey tell you wetin I no thief this woman. My mother open reach like five provision shop. Na me run am down. I go thief. You know, you don ever sell. Oh God, mommy, if I talk this thing now, sorry. That your provision shop, the last one. You know say you go think say, as a man, you like sex until you jam girl wey get high libido. Na you go come call and say, "Let's slow down a little bit, though." Guess me no. You know say for Port Harcourt like this, married woman go dey collect marriage advice from single girl. Like, wetin e go tell you? Port Harcourt girl go rake say e sabi cook die until the day wey you go im house. Go jam am. Go come say, "Today you came to my house, I did not put dragon eye in my food." As a girl, hustle so that the day wey you wan buy shawarma, you go open bag, you no go open leg. 7 years old, visitors dey come find us. My mother go lock me for toilet. Visitor go dey ask her, "Madam, why you lock your pikin now?" Say if you see him face, he no come this house again. 7 years old. 7 years old, then my mother go carry me for back, tie my head, tie everywhere. He go go market to go buy something. People go see am, "Madam, no be your pikin he tie so?" He say he no wan sell me this market in peace. But look at me today, I'm now a fine. People dey shout domestic violence. My husband beat me. You know say woman to talk for social media, they go, "My husband beats me every day. I cannot take it anymore." Imagine man do video. "My wife beat me." As he just do and post like this, "My wife beats me every day. I cannot take this anymore." Nigerians, wey dey tell woman say, "Leave the marriage." Wey dem suppose tell the man, "Leave," na dem we go type, "Woman wrapper, you no chair and slap." Every time, wire me money. Hello, baby, have you sent? If you be woman, the kind man wey you no need to marry, any man wey go drive motor, he say he wan marry you, he drive motor, reach traffic light, off engine to save fuel. Before your mama go see 5,000, the family is gonna suffer. Any man wey say he wan marry you, he dey drive Sienna. He go car park, buy Sienna. He no dey do transportation business. He no dey do anything. Only am, seven motor. He no carry Holy Ghost. He no carry pastor. He no carry anybody. He say he wan marry you. Dey careful. Ask question o. If you ask me. Yeah, Ghana. Make e no be say after marriage, four children go come from Enugu. You go just dey overnight, you don turn stepmother. Ah, shout out to girls that like party. Every show I go, you must dey there. Every time I see you.